giheruka twararabiye hamwe ingene Timukira ashika kuri definition yaho amasengesho ari ikiganiro hagati y'umuntu n'Imana, ikiganiro Imana itangura biciye mu ijambo ryayo n'umuntu yatubwiye muri Kristo Yesu n'umutumiro wa Mwemera. Mugabo kandi kwico kiganiro kibandanya aho Imana iza muri ico kiganiro igahura natwe, ikaduhindura, ikatwihishurira, ikatwereka ubwiza bwayo. Rimwe na rimwe imbere yayo tukavuga, ahandi tugahora, hamwe tugatangara, tukarira, ahandi tugacereza, tukitegereza. Mwibuke yuko yagerageje gushira hamwe bino bice by'amasengesho aho approche no kwita mystique na prophétique, aho amasengesho ari ikintu gishobora kuba profondément mystique, mugabo kikaguma kiri richement prophétique cyane richement biblique, en même temps kikaba kiri profondément expérientiel, kikaba ari ikintu cubakiye ku ijambo ry'Imana. Mugabo kandi muri ico kiganiro cyo guhura n'Imana biciye mu ijambo ryayo, Imana ikaza guhanwa kandi ikahakorera vyinshi mu mitima yacu. No musi rero turabandanya tumere nk'abavuga rero igihande kimwe ngene amasengesho ari ikiganiro hagati y'umuntu n'Imana. Iyo tuvuze ko hari ikiganiro hagati y'umuntu n'Imana, bica bitwibutsa akarangamutima ingene Imana imeze. Iyo Imana itari Imana iri personnel, ntitwoshobora kuganira nayo, ariko Imana kuva ibihe vyose iri personnel. Ni gute tumenya kuri personnel? Ni kubera imyaka yose yamye ibayeho mu butatu. Ingene Imana imeze, c'est comme si Imana iri en communauté avec lui-même. Hagati y'ubutatu hari ubusabane, kandi ubusabane bw'implika personnalité. Kuko data n'umwana na Mpwemu Yera basangiye akarangamutima k'ubumana, dufise Imana imwe, ariko bakaba batandukanye mu bapersona. Hari ukunywana, kandi hariho kandi novuga nti iyo personnalité ikisohoka mu Mana, kw'Imana iri personnel kuko isabana, ikomunika. Igihe umuntu aremwa tubona Imana ivuga. Rero kuvuga ni igikoresho kimwe cerekana ko Imana iri personnel. Biciye mu kuvuga duhishurirwa Imana y'imigenderanire, Imana ivuga ikamenyesha ivyumviro vyayo, maze ikadutumira mu busabane biciye mu ijambo ryayo. Iyo tuvuze rero ko Imana ijambo ryayo ari umutumiro w'ubusabane, hari igihe abantu bati harige dushaka gutandukanya ijambo ry'Imana hamwe n'Imana. Mu by'ukuri ijambo y'Imana ivuze, iryo jambo nyene niyo yonyene. Ijambo c'est comme une extension de lui-même. Iyo dufashe Imana, iyo dufashe ijambo ryayo au sérieux, Imana tuba tuyifashe au sérieux. Iyo twizigiye ijambo ry'Imana, Imana tuba tuyizigiye. Rero Imana iridentifia n'ijambo ryayo n'iciba yavuze, ku buryo iyo twishuye ku ijambo ryayo tuba turiko turishura kuri yo nyene. Rero twebwe ivyo dukora vyose mu masengesho dushobora kuvuga kuko Imana yavuze. Mu vy'ukuri umuntu n'umwana muto yiga kuvuga kuko abandi bantu bamukikuje bariko baravuga. Timukira kitanga karorero ingene ibintu vyose twize kuvuga mu vy'ukuri twavyumvise uwundi muntu ariko arabivuga. Ati uko ariko umwana yiga kuvuga asubiramwe ico yumvise kiriko kiravuga. Ati no masengesho ni gutyo, amasengesho turavuga, bwa tuvuga kuko Imana yavuze, tuvuga kuko Imana yavuze mu ijambo ryayo, tuvusubiramwe ivyo yahishuye mu ijambo ryayo. Ati rero ibi inyarige abantu bumva umenga ni bito, bakiyumvira ko amasengesho nayimwemu igihe yarenganye ubwo rwego, aho amasengesho arengera kuba amajambo, arengera kuba mu concept, aho amasengesho ari aho hantu umuntu ahagarika kwiyumvira ikintu na kimwe, umushaha we ukirekura, atacurikura akora ivyumviro vyiwe akavyugara vyose kugira ngo umushaha ugende utwagwe n'ikindi kintu. Ati ariko turibuka kandi na Paulo ingene avuga hariya mu gitabo cy'Efeso ati nzovuga mu ndimi, nzosengesha indimi, aho kandi nzosengesha ubwenge bwanje. Yaratahura ko ari vy'ingirakamaro gose cyane gusengesha ubwenge bwacu, gusengesha ivyumviro, gusengesha amajambo ari articulé, atunganijwe kandi aserura ivyumviro kanaka. Timukira aramera nk'ugaruka ku byo twita centering prayers, les prières du centre. Les prières du centre n'amasengesho, dusengesho tugufi dukoreshwa kugira ngo umutima w'umuntu
cakire ako kajambo canke ico kintu ko kiravugwa. Ishobora kuba ari indirimbo, ishobora kuba ari data wa twese, ishobora kuba ari akajambo kagufi kariko kose, mugabo kakaba ari kagufi kakavugwa inshuro nyinshi gushikaho umushaha umutima w'umuntu nuvuga nti wirekurira imbere y'Imana. Avuga ati hari avantage z'ibyo twita les prières du centre, tuzobigaruka mu nyuma tutaje muri pratique y'amasengesho. Mugabo avuga ati kimwe mu nkurikizi mbi cyane z'ivyiswe les prières du centre cyangwa centering prayers, ati nuko ako kajambo kamwe umuntu agenda asubiramo inshuro nyinshi, mugabo akagakora ariko arahagarika kwiyumvira kugira ngo hagire ikintu kimushikira ibwina mu mutima. Ati buhoro umuntu aratakaza kugirana imigenderanire na un Dieu personnel, ugasanga ariko ararondera kwi-exposa à une présence iri impersonnelle. Alors iki kintu kiri important kuko hari igihe tubibona harimo uturirimbo twanaka twa Hillsong dusubizwamo inshuro nyinshi, canke ari ibibanza bimwe ino ntibiteye imbere ariko birakogwa cyane hanze mu ishengero rya Katolika birakogwa. Ubu no musariko arasohoka n'ibitabo bijanye na les prières du centre kubera iyi spiritualité contemplative iri kwiragirwa ko buhoro. Avuga ati nivyo hari inyungu tuzoba tunazigaruka ko rimwe na rimwe, mugabo avuga ati igihe turiko turakora ivyo kugira ngo ubwenge tubwugare twiyugururire ikindi kintu coza kudukora ko ibwina, dusanga ico kintu cabaye ikintu kitakiri umuntu, kitakiri umugenzi, dutakaza iyo Dieu personnel yatwihishuriye mu ijambo ryayo, tugatangura kurondera ikindi kintu duhura naco imbere mu mitima. Avuga ati inye ntibikuraho yuko hari ikibanza cyo kuba imbere y'Imana, aho umuntu atariko aravuga ubwenge bwe bugerageza gusigura ibintu imbere y'Imana, aho umuntu atekana atangaye imbere y'Imana. Ati mugabo ivyo ati ivyo biba hagati na hagati, mugabo sivyo bibanziriza, sivyo bidomina amasengesho. Ati ivyo abyita ngo ini ponctuation périodique. Ati ivyo nibiha Imana iguhereza mu myanya uri kurayegera mu buryo bwo kwishura ku ijambo ryayo no gukoresha amajambo asanzwe. Ivyo Imana ikabiguhereza usanzwe uri kurayegera ukoresheje amajambo asanzwe. Acagerageza kubigereranya na cagihe abantu b'abakunzi, abantu bakundana cyane, babubatse cyangwa bategura kubaka, atari igihe batakarira mu rukundo abantu babiri gushikaho bahagarika kuganira, gushikaho bahagarika kuvugana, bararabana mu maso gusa kugira ngo umwe yitegereze, atariko aravuga, atariko ariyumvira ibintu birebire, yitegereze iyo ngabire afise muri uwo muntu, akareka ibigumbagumba vyiwe bikaryohererwa ukubaho k'uwo muntu imbere yiwe muri uwo mwanya. Avuga ati mugabo ivyo bintu uwo mwanya wa contemplation uhari ushoboka kubera abo bantu babiri baba barabanje kuganira kandi bakaganira na vyinshi da. Ati nta bantu bokundana no munsi bagaca batangura kurabana mu maso ataco ariko aravuga. Ati ivyo ntibishoboka. N'imbere y'Imana ni gutyo, dushobora guhekera imbere yayo dans une expérience profonde, rimwe na rimwe iri speechless, tagira amajambo, kuko ijambo ryamanze kutwuzura kandi ryamaje kuduhindura no kudutegura no gushiraho urufatiro rw'imigenderere yacu hamwe nayo. Rero aravuga ati ni vyiza cyane ko tumenya neza yuko iyi Mana idahura natwe mu kirere. Agaragaza kuvuga ingene rimwe na rimwe dushobora gusanga twihenze rwose cyane, tukisanga iyo Bibiliya idahari ngo turongore mu masengesho, haca hari ibintu bibiri: ivyumviro vyacu nivyo dufata ko ari byo bihambaye, ibigumbagumba vyacu twiyumvisemo nivyo dufata ko ari wo murongo. Ati dusanga twacréé le Dieu de notre imagination. Ati ibintu birashobora gushikira n'abantu biyumvira ko ari abantu bakomeye cyane. Ati atanga akarorero ka George Whitefield, ni umuntu yakoze mu ikanguro mu kinyejana cya 18 twese tuzi. Muri ivyo bihe Imana yarabakorera ibintu bidasanzwe, mu bikorane vyabo vy'ivugabutumwa harakoreka ibitangaza bidasanzwe, aho abantu bahura n'Imana mu buryo budasanzwe. Ibi rero birashobora gushira muri uwo muntu akamenyere kaho umenga ibintu vyose yiyumvisemo canke yiyumviriye bivuye ku Mana. George Whitefield harageze aravyara umwana w'umuhungu, hanyuma
bamwe arabizi ko umugore wa George Whitfield yitwa Elizabeth avyaye umwana w'umuhungu acamwita Jean Baptiste, ko mama we yitwa Elizabeth ari umugore wa George Whitfield. Mugabo George Whitfield acatangura gutangaza abwira abantu yuko uwo muhungu Imana imuhaye azoba umuntu adasanzwe cyane mw'isi, nk'uko Yohana Umubatizi yari umuntu yanonsheje la parole de Dieu, yamamaje ubutumwa, niko uyu mwana azoba igikoresho kidasanzwe cyane mw'isi mu kwamamaza ubutumwa. Mbere hageze igihe cyo kumubatiza, arabitangariza, hari shengera abantu ibihumbi n'ibihumbi baraho, arabibatangariza. Hanyuma ikintu kibaje nuko iminsi mike yahereje kubitangaza uwo mwana yaciye apfa. Ibishobora ariko gushika no ku bantu nka George Whitfield, bishobora gushika tukitsanya ibyo twiyumvamo n'ivyumviro byacu kwa ijwi ry'Imana, ku buryo ijambo ry'Imana ari wo murongo wonyine ushobora kwama uduhereza urufatiro n'abantu, kandi ariho honyine dushobora kugira incertitude yuko ivyo turimo ari ukuri. Atari uko ndushobora kumenya aho tugeze, nuwo dufasha niyo dufasha hereye hehe. Mbere twe twumenya ko twatakaye dukoresheje umurongo wa reference yawe. Niyumvira yuko ibinye bitwibutsa yuko ijambo ari ryo rishiraho ico kiganiro c'amasengesho hagati ya twebwe n'Imana. Ikindi kintu gikomeye tujya turangirize ko Tim Keller avuga nuko rero amasengesho yacu turishura ku ijambo ry'Imana riba ryavuze. Hano rero atadutwara mu majambo aryoshe cyane hariya muri Samuel wa 2 igice c'indwi, aho Dawidi yifurije kubakira Imana urusengero. Ariyumvira ati je ndashaka gukora ikintu, ndashaka kubakira Imana urusengero, ariko Imana iravuga ati si wowe utanguza ibintu, njyewe ndabitanguza. Imana ishiraza imutuma kumuvugishwa, aca mubwira ingene ahubwo ari Imana igira imwubakire inzu Dawidi. Si Dawidi agira yubakire inzu Imana, ni Imana igira imwubakire inzu Dawidi. Iyo nzu nayo ni dynasty, mubwira ati inzu yawe nzoyigira inzu y'ubwami, ubwami butazovaho. Itangwa kumubwira imigisha myinshi ifatanye n'isezerano twita l'alliance davidique, aho Imana isezerana kuzotanga umukiza w'isi azoshiraho inganje bitazoshira, mugabo yandurutse mu badesanda mu buzukuruza ba Dawidi. Dawidi avyumvise yumva birarenze rwose cyane, yumva birarenze. We yagira korera ikintu Imana, ahubwo Imana ivuga ati ahubwo ni jewe ngira nkore. Iciravuga iramenyesha uwo mugambi wayo wagutse, ubwami bwa Kristo, aho Kristo azokwanduruka mu bana ba Dawidi. Dawidi avyumvise aca yikubita hasi, arabura n'ico avuga. Ku murongo wa 27 ahanyene muri Samuel wa 2 ico cyo ku murongo wa 27, reka Dawidi ngena acavuga ati car moi-même, Éternel des armées, Dieu d'Israël, tu as fait une révélation à ton serviteur en disant, je te bâtirai une maison. C'est pourquoi ton serviteur a trouvé le courage de t'adresser cette prière. David a dit, je t'adresse une prière parce que toi d'abord tu as parlé. Ndonse inguvu zo kugira icyo ndakubwiye mu isengesho, kuko wewe watanguye kuvuga ukampishurira ijambo icyo ushaka n'imigambi yawe. Nanje j'ai trouvé, naronse umutima gusenga. Amarumanya munini Tim Keller atwereka ko ijambo courage ahandi mu zindi ndi mu by'ukuri originellement ni umutima. Naronse umutima wo gusenga kuko wavuze. Acavuga ati mu by'ukuri umutima wacu wo gusenga ufatanye n'icyo Imana yavuze. Dushobora gusenga kuko Imana yavuze. Mu gutahura icyo ijambo ry'Imana yavuze niho havuka umutima wo gusenga. Biravuga ati ndonse umutima wo gusenga kuko wamenyesheje, kuko wavuze, kuko wamishuriye ijambo ryawe. Uko niko no muri Kristo Yesu Kristo uyu nyene yasezeranywe nk'umunago w'igishitsi cya Dawidi, unyene yasezeranywe nk'umwami azokwanduruka ku ngoma ku nzu ya Dawidi. Uyu nyene yaraje nawe nyene aduhindura ingoro z'Uhoraho, aduhindura le temple, aho Imana dans toute sa mu bwiza bwayo, mu cyoro cyayo iba mu mitima yacu. Duhinduka le temple, duhinduka izo ngoro zaho dushobora imbere muri twebwe mu mitima yacu, dushobora kuganira n'Imana, dushobora kunywana n'Imana. Duhinduka ingoro z'Uhoraho ahabera ico kiganiro. Ariko muyuke yuko ivyo vyashobotse kuko Yesu yamanje kuba ugo rusengero rusangangurwa. Muribuka ko yavuze ati baramwese urusengero, avuga ati ni mu rusangangure jewe nzogubaka mu minsi 3. Acavuga ati urusengero rwubatse imyaka irenga 20, wewe
wogubaka gutse mu minsi 3. aravuga ati umwanditsi avuga ati ntibari bazi ko kubabwira umubiri wiwe. Yabwiranye umubiri wiwe nk'urusengero rutegerezwa gusangangurwa biciye mu rupfu rwa Yesu Kristo, aho umubiri wiwe wasanganguwe nka temple. Byashobotse ko natwe duhinduka iyo nzu yo mu buryo bw'ingamo, iyo temple, ahabera ahashikanirwa ivyo bimazi, aho dushobora biciye muri Kristo Yesu yapfuye, yabaye urwo rusengero rusambutse kugira ngo twe twubakwe duhinduke un temple spirituel, dutange ibimazi ku Mana biciye muri Kristo Yesu. Dushobora rero natwe kugira icyo tubwiye Yesu, dushobora kugira icyo tubwiye Imana, dushobora kugira icyo dusenze, kuko bwa mbere na mbere Yesu Kristo yapfuye akazuka akaduhereza ubwo burenganzira kugira dushobore gutanga ibimazi byo mu buryo bw'intemu biciye amasengesho. Ubutaha tuzogaruka tuvuge ngene amasengesho nivyo n'ikiganiro, ariko kandi ni guhura n'Imana mu buryo budasanzwe. Murakoze.